Papastopoulos. Ale štětně za udeřeně v slne bramky. Gól! To je zvláštně to. To jsou ty nepovtařalné piukarské emocie. Strzał w słupek. Wydawało się, że piłka wyjdzie z powrotem w pole gry, ale ona jednak wpadła do bramki. To było bardzo widowiskowe szczęście albo precyzja. Ciężko orzec. Papastopoulos, ale štětně za udeřeně v slne bramky. Gól! To je zvláštně to. To jsou ty nepovtařalné piukarské emocie. Strzał v slupek. Vydávalo se, že piuka vyjde s povrotem v pole gry, ale ona jednak vpadla do bramky. To bylo bardzo widowiskowe.